tinapanga mgwirizano wathu wa UTM ndi MCP ambiri amene ankalimbikitsa anali azibusa. Tikazafika tsiku lonena kuti m'Malawi muno tisiye kukhulupirira azibusa, ndiye tisiye kunena kuti ndi dziko loopa Mulungu. Chifukwa azibusawo timanena kuti men of God. Ine mfuno nena chinthu ichi kuti mpando umene uwu sikupasa munthu ayi. Mpando uwu sikupereka mpaka 2060. Akuluakulu, kodi Chakwera afuna chani? Mapiri akupinyolitsa, ku Blantyre akusamutsa chilichonse, Likoma ayikapasero. How safe is Lake Malawi right now? President ameneyu asamale. Posachedwa waononga 300 miliyoni kupita kuchikwawa kuona ng'ombe. Thumba lachimanga tukugula 40,000. Kusonyeza kuti 300 miliyoni imene waononga akanagulira matumba 7,500 ndikugawa machinga. Kodi akanatero anthu akanasowa nsima ndikumadya chitedze? President uyu ndogunata. Tamva Godani Hala amatiuza kuti ndi zoonadi Chakwera walephera. Akuti maungu akafuwa tisonkhezerebe. Mukunena kwake Chakwera ndi maungu ofuwa, Amalawi asonkhezebe moto. Komatu dzungu ofuwa silikoma. 2025 sitisonkhezera. Pakufunika maungu atsopano. Godani Hala ndi chimanga chofuwa. 2013 anaolesa mitembo ku Kamuzu Central. Ngati speaker waononga parliament. Kalekale debate ya ku parliament ikamachitika anthu amayera mphasa kumudzi ndi kumamvera. Koma lero anthu alibe nazo ntchito chifukwa cha incompetence ya mayi ameneyo. She is a useless woman with natural hatred ndi anthu oti sanamulakwire. Taonani amadana ndi Chilima to the extent yomufunira zoyipa. Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Ndeife pano tikumanga kuti 2025 president wathu Chakwera. Zimenezo zimene tamanga muno palibe wina amene amasule fwefe tamanga zitizo zomweso. That was 2022. Anauza MCP ipeke sembe. We need your intelligence, we need your time, we need your everything. We want Malawi Congress Party to stay forever. And if we want it to stay forever, we have to continue sacrificing. Tinazoona kuchikangawa anthu 9 anataya magazi popereka sembe ku MCP. Tinapanga mgwirizano wathu wa UTM ndi MCP ambiri amene ankalimbikitsa anali azibusa. Tikazafika tsiku lonena kuti m'Malawi muno tisiye kukhulupirira azibusa, ndiye tisiye kunena kuti ndi dziko loopa Mulungu. Chifukwa azibusawo timanena kuti men of God. Ine mfuno nena chinthu ichi kuti mpando umene uwu sikupasa munthu ayi. Mpando uwu sikupereka mpaka 2060.